In kahalan mu bihaun struggle kaw karna' nalawa' kaymu in parakala' way mu na angan-angan malawa' kaymu. Atawa kan depression kaw karna' nalawa' kaymu in tau kakasi mu. لا تحزن يا أخي. Ayaw kaw masusa, taymanghud. That's life pagiyanun. Bang bihadtu in kahalan mu, dunguga in kabtangan hi Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. إذا أخذ الله منك ما لم تتوقع ضياعه، فسوف يؤتيك ما لم تتوقع تملكه. Apabila inig sin Allahu Ta'ala duun kaymu in unu-unu na wala' mu na angan-angan malawa' kaymu, tartantu paratungan niya kaw sin parakala' kakuyagan way mu na angan-angan dumatung kaymu. فاصبروا, pagsabar sadja kaw. Insha Allah, in kakuyagan mu soon to be na. In insha Allah mu will become alhamdulillah. Insha Allah.